Historias de Fogata. Mi nombre es John. Curiosamente, a mí nunca me asustaron los payasos. De hecho, de niño sentía respeto hacia las personas detrás de las máscaras. Me hacían reír y trabajaban como cualquier otra persona. Y la verdad no entendía por qué otros niños les temían. Tal vez su imaginación les jugaba en contra, o las pinturas faciales les parecían aterradoras. Vaya alguien a descubrir los misterios de la mente. Siendo ya un adulto, al cumplir 21, no tenía muchas amistades. Solo un amigo de la escuela, el cual veía una vez por mes. A mis padres los veía una vez por semana, en el almuerzo de los domingos, y en el trabajo no tenía compañeros, puesto que recientemente me había hecho dueño de un maxi kiosco, el cual atendía yo solo, y vivía en el piso de arriba. Era mi casa y también era mi negocio. Los días pasaban, y mi pequeño comercio iba ganando fama en mi barrio. Pronto, cada día más asistía a él para comprar. Lo que era un trabajo repetitivo y aburrido, con pocos clientes irregulares, se transformó en algo mucho más animado. Cada día conocí gente con la que, mientras vendía, entablaba charlas. Ninguno era un amigo, pero sí un conocido. Pronto mi negocio y yo éramos conocidos en el barrio, incluso queridos por los vecinos. A veces se presentaban clientes ridículos, que aún así recibían un buen trato de mi parte, pues eran clientela. Algunos se sorprendían de esto: chicos y chicas disfrazados de personajes de series infantiles, hombres preguntando por objetos de mujer, y muchas cosas extrañas y bizarras. Pero hubo un cliente, en especial, que llamó mi atención. Un amigable hombre, que iba por la ciudad con una máscara de payaso. Era conocido en el barrio. Algunos me contaban que estaba loco, otros que trabajaba de eso, pero que se había obsesionado. Yo no lo conocía, puesto que estaba gran parte del tiempo en mi puesto de comercio. Hasta que, en un otoño frío y oscuro, con la oscura compañía de los árboles secos y los cuervos volando alrededor, llegó el famoso hombre a mi comercio. Se presentó amablemente y bromeó sobre todo el lugar, comparándolo con una carpa de circo. Me preguntó mi nombre y le respondí que me llamaba John. Acto seguido, yo le pregunté cómo se llamaba, a lo que riéndose me dijo: Twist. Comprendí que el hombre se tomaba en serio su trabajo, puesto que no paraba de hacer chistes. Comencé a pensar que le faltaba un tornillo, pero aún así lo atendí amablemente, puesto que era un cliente más. El hombre, con sinceridad, expresó su asombro ante mi trato. Yo le dije que no le veía nada de malo y me despedí de él. Ya era de noche, por lo que cerré el negocio hasta el día próximo. A la mañana siguiente, a primera hora, 6 de la mañana, abrí el negocio y encontré una sorpresa peculiar. Twist estaba esperando parado, enfrente de las rejas que protegían las puertas. Le pregunté cuánto tiempo estuvo ahí parado, a lo que me respondió que se había quedado ahí toda la noche. No supe qué decir, así que respondí con una risa falsa. Me saludó y me pidió unas bombas de agua para mojar niños. Me preguntó si se las podía dar y me las pagaba en la tarde. Yo, con la esperanza de que no volviera, se las regalé. Me agradeció el gesto con un chiste y se despidió.
Seguí mi rutina de ventas diarias sin mayor rareza. Algunos clientes algo bizarros, pero ninguno superado por Twist. Estaba listo para terminar el día y cerrar mi negocio, cuando alguien tocó el timbre. Supuse algo atemorizado que fuera Twist. Estaba en lo correcto. Me dijo que no podía aceptar el regalo de hoy, por lo que me preguntó el precio y me entregó el dinero. Narró algunos chistes, preguntó por mi rutina y se fue. La misma situación, con diferentes objetos, se repitió los próximos 5 días. Globos, cornetas, vasos descartables y platos descartables, serpentinas y otros objetos. A medida que se acercaba más, sentía una horrible sensación de rechazo y desespero por la presencia del hombre. Así que me decidí a expresarle cautelosamente, después de una semana de visitas, mi disgusto por sus visitas. Respondió bien. Tranquilamente se marchó caminando del comercio y no volví a verlo. En los próximos días pude volver a mi rutina habitual sin sufrir esa extraña sensación, mezcla de miedo, nervios e incomodidad. Luego de 2 semanas, tuve que ir a buscar productos para abastecer mi comercio, por lo que cerré unas horas. El viaje duraba 1 hora y tenía que cargar los objetos a mi camioneta, por lo que tardaría al menos 3 horas en volver. Cargué todo sin inconvenientes y comencé el viaje de regreso a mi comercio. Sentí una incómoda sensación otra vez. Comencé a imaginar el payaso acosador en mi comercio, esperándome con un cuchillo en la mano, escondido debajo de mi cama, detrás de mis cortinas de mi tina, y en muchas otras situaciones horriblemente aterradoras. Me desesperé incluso antes de presenciar la horrible escena que comprobé. Al llegar a mi casa, afortunadamente antes de entrar, verifiqué las ventanas. En ese momento, vi una escena simple, pero horrorosa. Twist estaba asomado con su horrible máscara, observando a través de la ventana, armado con un cuchillo en la mano y dando leves golpes en la ventana.